Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay dagiti cutics nga ingkang karga ka dagiti bibig kan kiday mo si ka nga ubing. Ay, hinawaw. Uray si Kamat, naglabasit dagita bibig kan pingping mo, tinulad ko laang mat. Ay na! Apay cutics aya dagitoy kano saan? Blush on kan lipstick. Ay loka. Ingka ka kinarganan iti cutics. O, kasunod ay tan. Nagrikat nga ikatan. Jay usara mapangik kat iti cutics, ati aramatak apangikat. Kapoy Kamat. Ay natasak pa iti kapoy ita. Unay kamot nga ubing. Nakakita kamot iti kiday analabasit. Ay na wow. Naka-cutics pa'y akiday. Apay nga minadi mo indulin dagita usara mga manicure. Ay, amok aya, abyangam. Nagalas ti itsuram no, agungat ka. Oy, maldita, pumanaw ka dito Ang mga numakudukudot ko dahil singit mo. Wenan, ngam ikatampay ti bagbaga manalabasit iti bibig kan pingping ko. Ay, Jaske, ano ba to? Inikan lang iti trabaho. Sige tapno napintas ka amanang ko. San ko nga ibagbaga amanong? Ay, okray. Sige man laengin, ading ko napintas. Ala, agtugaw ka nga rudan. Punasak baba ni tinil polish remover. Wano asiton. Aday ta na ikatan. Ay na wow. Kitag man iti sarming. Ay, wanyag paiso. Naikatan. Ina ko nagayayam. Ay, agsubli ka dito Kudutan ka. Manong. Psst! Ay na. Kunak adinak awagan iti manong dayjay nga obing. Ay, maldita talaga. Apay nga kay wara dagita gamit mo. Ay, pinakibiyangan man ng ti ubing aloka. Ay, una yan. Ay, nawaw. Saan mo nga minabasta iti sudita, Amumat aman nakibiyang ti adim ay nawaw. Ay, nain sa ganak na mapanak ko maidya balay ti imawag nga agpamanicure. Napanak na nagdigos. Idi nagsubliak. Ay, nako, pinakibiyangan nan. Papanap ka di ita pag manicurean. Saan ka di nga ijay beauty shop tigayim mo? Ijay langit. Ay, stick wa. Ah. Adapay papanak nanang sakbay amapanak ijay beauty shop. Ala, inak makichenda. Ibagam ijay adim, tamapanbit ijay balay damanang mo. Ay, sigurado na panday dyan. Talinuko nak ngamin. Awan mo ti sa baling ayuyang nan. Saan nga ijay? Ay, talagang adda pilpilya dya adim. Ay, nasaan lang adda kung kunayo. Talaga apilya. Timot bakla ti masabat ko. Aguroy man. Apa man magsabat kami. Patel-telak man. Dahil ti maraman am si kaabakla. Ay, anay ko Apay nga nagpatel-tel ka. Anay ko Awan mo't basol ko kada kayo manong. Pinatas ko lang met no kasano ang mapatel-telan ti bakla. Kaya't mo ta pasarunwak. Ay, no! Ay, di ta kayon. Hoy, inton maminsan. San kan nga kinni-kinni takagurak,
Tadya manong losyo. Pinataltalan na ki din. Anya? Tapay, anya ti basol mo? Ay, tsaka mo iti dadya duldog. Iti nagsabat kami, pagamuam ta pinataltalan na ki din. Ang mga naaramidan ng tumanan. Day taman ti kunana. No makita na kanong agkinni-kinni, ay naparamanan na kano ti ayop. Ayop pa talaga day dyan manong lusyo. Oo kaya. Nawaw. Kanayon iti sango ti istor nga agtambay ngamin. Awan mo trabaho na. Papakpakan lang iti inana. Pudno man. Nakitak tinaramid kan ka ni manong lusyo. Apay adineswan na titaltal mo. Ay, nakurso na daan na ti loko. Umapal siguro iti kina beautiness ko. Makita day jay ala kay lusyo. Bulbulwak. Hay, nagsauti ubing. Kasano abulbulwem, abir. Day ta ti pagsaritaan ta manong ko. Ay manang ko. Kasta Kay kayat ka, numanang ko tiyawag mo. Igatangan ka iti chocolate. Agpaiso manang anapintas. Flang! Ala, igatangan kanto. Anya nga tati aramidag amang balas ka ni manong lusyo. Tapay ko maabalsam. Anya nga iti maramidan ti maysa nga ubing iti maysa ang nagdakkel ti bagina a tao. Sa maysa lalaki pa'y. Nakitak ngamin ti panang diso na iti gamgam na iti taltal ni manang Jason nanang. Nagalasan. Unay lakat day tanalusyo. San mo nga as-asit gan, tamangan no pati sika kat paglalanggungan na. Kasjay kadilatan nanang. Nangag ko ngamin nga ibagbagana ngagsabat dan tumanan. Saan nga siguro day taalusyo? Idarom ko no ulitin na ti inaramid na. Nila kay Lucio ti masabat ko. Ay, siga, bulili. Ay, apay akas tati pa nagkitam kanyak, ah? Ha? Uray si Kamat. Apay akas ti panagkitam kanyak. Kaya't mun sagat ti makaraman. Kas ni bakla. Uray bakla ni manang ko tanalay nga Aha. sapul iti kwarta. Sika, papakpakan ka kanulang ka ni nanang mo. Hoy, sino tinagkunakan ka dita? Ay nawaw. Saan ka di nagpaiso? Ne. Awan matrabahom. Ni manang ko ako nam abakla. Adda trabaho na. Ikikan na pa'y ni nanang ko iti kwarta. Ada ka di itid mo a kwarta ka ni nanang mo? Naa. Malagip ko. Adagar arnis di tabay ti beauty shop. Inta mo matagsursuro nga garnis? Ay na. Marnis kung tupay ti siket ko. Narigat ten. Mayat ti arnis. Tapno ada pang salaknib mo iti bagim. No kasi nga damang dangran ken ka. Met sakit di day ta singasing mo. Ay kat mayat uray bakla ka no adamang luko ken ka lalaki. Iso ti arnisem. Mayat sa. Ay kaano ta mang rugi? Uray inton malam. No mangrikap ta iti beauty shop. Manong, ado siguro ti kwartam takanayon ka amala daw a sumangpet. Ay nasaan met? Adda gamin pakakumikuman mi kanimanang mo atina. Pagkwartaan ka diti bagbaga mapakakumikumam? Saan? Pangsalaknib iti bagi no adamang dangran ken ka. Kasta ka di manong? Ay manang gayam? Ay amukon. Isagsaganam ka din ni Manong Lucio? Saan lang ani Manong Lucio?
No dapat aggandat kanyak. Amintan. Oh, kita saan ka diyan nalaingtan nga garnis? Ay naf, wen. Kanayo nakagitugot iti kayo. Pang-arnis konto. Apay akayo pay lang. May mayat no gumatang kamatlang iti arnis mo. O, di amudan ton nga arnis. May mayat no tayo simple akayo. Tapno maalilaw ti loko. Sa bagay, saan apagarupan ti tao ang nalaing kagayam nga garnis? Wala. Correct ka dyan. Nung no pang arnis ti awit ko, syempre amudan ti usar na. Manong, apay ka na yun nga da kayo nga awit mo. Agsarsarukod ka ka din? Oy, sana sa rukod ti usar da ito ay. Pangsalaknib iti bagi no adda gandat iti madiken ka. Amokon, pang-pang-or mo ka di iti mang patel-tel mananken ka? Shh, tumanagari. Imbag no sanda nga amo ti pangusara iti dayti akayo, si kamo tumanagari ka ay nawaw. Kasta ka di manang? Yap. Ayan gayam di baga ma-chocolate ko. Ay, ada iti bag ko. Inkaalan iti bag ko, tas siyak ti mangirwar. Ang mga nutila pakibibiyang amanan. Sige nga Rod, inakalanan ti bag mo. Anya kay ti araramidam manang. Agid da kamot ngagpang-upang or iti angin. Adan samat tan kurkurang mo. Ay, nakurang pa iti amom. Insayo ti arnis da itoy. Anya day tang arnis. Saan mo pa nga amo da itoy? Amom to, inton dumakal ka. Ibagam itan atap no amok. Apay nga intupay laang ngay. Ti arnis ket may sa apang salaknib iti bagi. In English, self-defense. Ay na wow! Ay, kastagayam. O di amokon tayong bagam. Suruandak mamat nga ron. Into na dawayak. Kaano ngay nga dawayam? Into dumakal ka, ah? Kasano ngay no saan ako na dumakal? Aray ko? Ano ba yan? Anya ti umay mo gatangan dito store. Pagpalpal la ilangak. Ah, bakla? Ay, gumatangak lang iti shampoo, manong. Gumatang ka pa, ituon mo dito lamisaan. Tapno nasayaat ka. Anya tituon ko, ah? Kaldero? Wenno? Anya kaldero? Arak ah. Nagkapoy ka ti utak mon. May sapay kano nga arak. Ituon ko kano iti sangon ni Manong Lucio. Ne, masuron kan samat si kabakla. Saan men? Ditakan ta maladaw akon. Hoy, inton agranata manan. Masapul nga igatangan nakto manan iti arak. What? Nimat Manong Lucio ti masabat ko. Pasimple aklamag na. Ay, ganito. Ne, nagranata manan iti dalan. Apay nga damutan sa rukod mo. Apay ka dino, da sarokod ko manong. Dawatek ka dito sa rukod mo. Wano kwarta ti itid mo. Ay nawaw. Ay, awan ti kwartak ita. No kasta, dayta sa rukod mo. Tapag baot ko man itag palapalayog apatong mo. Ay, no! Saan mo nga laan ti kayo? Itid mo wano saan. Ala, ni Manong Lucio, kabilan ng samat ni Manang ko Jason. Shh, saan ka tumagari? Kitaan tanong niya ti aramidan na.
Ang mga napatultulan naman ni manang ko. Agtalag kay ti kabangalan ni Jason. Masigurado ka masalakniban na ti bagi na ita. Masalakniban na nga ta, manang? Saan kang agpadlaw? Agtugaw talaang iti medyo adayo. Makita tamati mapaspasamak. Intalangan ni Jayanda tapno sana napatuluyan ni Manong Lucio ti panggap na nga ramidan iti kabsat ko, manang. Saan ka kadi nga agdanag? Basta, kitaan ta ti mapasama. Itad mo kanya kung saan. Nay, agsipod ta pilitan na kamangtad kan ka iti kayo. Adtoy. Anay ko. Adtoy pay. Bulbulwan ka babae iti reto akayo. Agnakam kamat itan. Anay. Jason, Stone. Anay ko. Sana ko na lumaban. Ulitan pa iti mangiruruman kanyak, ha? Ay, sana. Promise. Suko ang harunan. Anay, nagutot. Anay ko. Anay, nagsakit ti pinakulam mabagbagay ka. Anay ko. Agyaman ka, ah? Tadapay na ba't bating asikan ka? Uy na, nuawan ipaturay ko adi ka makatakder. Saanan, Jason? Sumuko ako. Naglaing ti kabsat ko. Simo ko ti kontrabida. Shh, saan ka nga grewa kasta, ha? Inikan na iti pagnakman na. Ay, naglaing ti kabsat ko. Pinatumba na ti may sama ton. Ala, agawid tayon. Makapagnamat siguro nga agawid day ta amanong Lucio. Ay, kita man no kasano ti panagna na nga agawid. Ala, kita man inayadan na ti tumakder. Naalala day ta tao. Natangsit mat nga minitay. Naarnis adi na oras. Ala, kaslabak lamag na. Agpalayog ti patong na, tanasakit siguro ti saka na. Oh, apay akatawaam ngay. Ala, intayukit din. Umayon ti kabsat mo dito'y ayanta. Apay nga da kayo ditoy? Ay, naira na lang manang. Ada kami iti asidag. Nakita mi ti napasamak. Inikag iti pagnakman na day jay, tapno dinan ulitin ti kanayo nang aramiden kanyak. Masiguradok didigran ti loko. Wala, dapat lang. Tano di pa'y lana didigra, ay na, malmalwak manan. Ay, nawaw! Saan nga orayon, ti madi apagteng sakbay nga agnakam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.